Rijch'ari hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Munasqa warmisitay, hermano hakichuqa wasi ruwaypi kashasqa ari, mana yanaparqamusunman. Ya haku rina haku, yanaparqamuna. Ari, yanaparqamunapuni, porque mana hamushanchis cultumanpis payqa, imachus pasashanpis ari. Yanaparqamuna, ñawpaqta kusallata hamusharqa cultuman, kunan ruwanash atiparpan imachus kanpis ari. Yanaparqamuna chaytawan waturqamuq hina. Ay, hermano, hakichu hamurishayku noqayku. Wasi ruwaypi kashasqankiqa noqayku wasi ruwashaqtiyki qhawariytawan hamuyku yanapares ari hermano. Waliqtapuni hamunki hermanoy. Yanaparquway ari kay ruwana atiparqushawan, chaypi kashan pala, picota, cementotawan mezclana kashan yakutawan ima. Chaykunas ruwarquytawan yanapariwaychis hermano. Ya hermano, noqa yaku hich'amusaq baldepi apamusaq. Ay, hermano, kay doña Romalda riqsichisqayki, pay vecinoya manaraq pay Tata Diosta qhatikunraqchu. Buen día, doña Romalda. Buen día, doña Romal. Buen día. Qankuna evangelistas kankichis? Ari, noqayku kayku, Tata Diosta qhatikuyku. Noqaykuqa nawqayta rikuyku cultuman, Tata Dios yupaychaq, Tata Diospa sutinta hatunchaq rillaykupuni noqaykuqa. Ari, doña Romalda, riyku noqayku cultuman, tukuyniyku wawaspi rinku. Ah, huk vecino iglesiaman rin, mala. Reunionpipis payraq k'amina. Mana tukuychu ajina kayku. Ari, wakinqa ajina malospuni kallankuta ari, mana reparakunkuchu. Chaywanpis tukuy reparachikuna tiyan chaytaqa ari. Pero wakin evangelistas ancha malas kanku, llullata, suwata, saqras kanku. Hinalla qankunapi kankushari. Noqayku mana hinachu kayku nishaykiqa, noqayku wajinataq kayku. Ah, hinallapuni kanku evangelistas, pero ch'uqus kanku, tájaras, hinallapuni kanku, vecino t'aqrapuni, vecino kallantaq huk evangelista. Iglesia iglesia ritanku kutirimun, ay, rimanakunqa, hinallataqcha qampis kanki. Mana niyki, doña Romal, qanwan parlana manachu hina walejchu kanqa, ripullaymanña noqaqa, ripullasaqña. Qanman parlay, pero payqa mana evangelistachu chanta mana entiende atinchu, ay, kunllamanta kakuy. Pero paypuni sigue nimushallawanta, ña nillawanñataq, mana rabiarqukuniña noqaqa, ña, ripullataña munashani, ripullasaqña. Ya, noqa parlarikuspa paywan, Diospa atiyninwan entiendekunqa. Qari munasqa hermano, mayqen hermano hinataq qan kashanki? K'umuykukuq runachu kashanki o manchaqa runapura hina kuchichikushachu kashanki? Sichus qan Señor Jesucristo rayku qan k'amisqa kanki, rimasqa kanki chayqa, chayri ñak'arisqa chayqa, kusikuy. Hanaq pachapi t'inqayqa hatun kashan hermano, hermanay. Ñawirisunchik kay Mateo qillqata. Pishqa t'aqapi 11 chiklla kusikuyniyuq kankichik runas noqarayku qankunapaq rimaqtinku. Chiknispa ñak'arichisuqtiykichik tukuy imatataq llullakuspa contraykichikpi niqtinku. Kusikuychik hatun kusiywan, imaraykuchus hatunnin hanaq pachapi t'inkaykichikqa. Munasqa hermano, hermanay, qanqa amapuni misk'aychu, amataq ima kaqtinpis llakikuychu, imapis kaqtinqa. Qanqa astawan kallpachakuy. Hanaq pachapi t'inqanchaq kashan, mana qhasichu kay pachapi waqasqayki, llakikusqaykiqa, hermano, hermanay. Munasqa hermano, munasqa hermana, amapuni qanqa sientikuychu runa masiykichik nisuqtin, ch'uqukusuqtin, envidiakusuqtin. Imatapis parlachun, kusikuy mana qantachu nisunki. Diospa palabranpi nin, pichus noqarayku k'amichikuqqa, hanaq pachapi t'inkayuq kanqa nin. Pichus saqra kaqman k'achawan kutichiqqa, yachayta qushan Jesucristopi kriyninpi wiñasqa kasqanmanta. Señor.